Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Сірер пілгезер бе, Дон Кихот киндені пасхан Мигель де Сервантес паза Уильям Шекспир пір туста чуртааннар. Оларның чуртас чоллары 16 паза 17 чӱс чыллар аразында парған. Паза нимезі хайхастығ, олар пасха хазналарда чуртаан даа ползалар, Ах Чарыхтаң пір кӱнде парыбысханнар. Хусхар айының 23-ҷі кӱнінде, 1616 чылда. Сағамғы тустағы кинде хығырарға хынчатхан кізілер андағ киректі санға алып, пу кинде кинденің паза автор правозының кӱнін таныхтирға чаратханнар. Ол Парижте ирткен ЮНЕСКО-ның ООН конференциязында 1995 чылда полған. Анзы хоос сӧснең пасчатхан кізілерге паза кинделерге хайығ тартар ӱчӱн иділген. Улам чииттернің хайиин тартып, кинделер хығырарға хынзыннар паза олар тоғысты улуғлазыннар тіп, андағ чарадығ алылған. Пістің хоос сӧснең пасчатхан устарының пірсі Геннадий Кичеев полча. Ол кибелістернең паза рубаилерінең чонда сабланча. Аның чайаачызы пістің культура хайдағ хозым итчеткеніңер архивтең алылған кӧзідігде кӧріп алыңар. Чӱрек тибіретчеткен сіліг сарынны нинҷе дее иссең, ирікпессің. Уламох часхы паза кӱскі тустарында тигірде учух париған ағын хустарны кӧрзең, ол кӧг оларны айланарына ізеністең ӱдесчеткен осхас. Кӧгні ӱлгер ӧменең араласчызы, уғаа чайаачы кӧгҷі Анна Бурнакова Геннадий Кичеевтің сӧстеріне тӧстеніп пас салған. Ӱнетін сарыннар паспинчам. Мин кибелістер пасчам. А композитор кізі, мин сағынчам, хайдағ ол ағаа кӧңніне кірген, ол кӧрче. Музыка чатыр ба, пу, ниме, сӧстер пазылған. Ну, чайап салзалар, сарын чайап салзалар, ну, мин ӧрінчем. Ӧрінчем, что минің кибелістерім музыка саларға, нота саларға килістір пол парчатханы мині ӧріндірче. Ну, ӱнетін мин, ниме, сарыннар паспаам. А хай пірее сарыннар сарналбаан даа полар, хай піреезін. Ну, мин испеем, может, сарнаан даа поларлар. Но искем ағын хустар сарыны. Кибелісчі сӧсті мин орыс тіліндегі поэт сӧснең тиңни оңарчам. Пістің чонда пӧзік устығ кибелісчілер саны кӧп нимес, оларның санына Геннадий Кичеевті хайди даа кир саларҷыхпын. Ол аймах сарыхтарда тоғынча. Сарых сӧс идӧк пістің тілде ӱр ниместең тузаланылча, ол сӧснең жанрны тілбестепчебіс. Хайдағ кибелістерні пасчатханын кибелісчі позы піди чарытча. Кибелістерді алза, мин хайдағ кибелістер пасхам. Піди алза, мин сағынчам, кӧбізі ол лирический кибелістер. Лирический чир-чайааннаңар, пейзажный лирика тіпчелер. Любовный лирика, гражданский кибелістер пар ох. Но ӧӧнінде ол пазылған 90-чылардағы чуртастаңар пазылған кибелістер. Минің анда «Чот кӱн» адалча андағ кибелістер. «Чот кӱн», мин хоостарда позымның кибелістерін чазирға чир-чайааннаң тапчам, кӧрчем тиңнестіріглерді. Вот іди адап салғам «Чот кӱн». Но 90-чыларда чуртас, ол тустардағы сидік аар чуртас мағаа пілдірген чот кӱн турчатхан чіли, аннаңар мин аны адап салғам «Чот кӱн» тіп. А ол сынында ол пазылых ол тустағы чуртастаңар. Минің чӱреем алғым чазы, арғыстар, анда аймах чахайах хазалчыхтар. Тіп пасча позының чайаачы тоғызынаңар Геннадий Владимирович. Кӧр кӧреңер зе, хайдағ анда чахайахтар паза хазалчыхтар. Ӧӧнінде ам халғанҷы туста сығарчам рубаилерні. Олаңай кибелістер паспин, а ниме, рубаилер пасчам. Ноға рубаилер? Мин чон аразында чӧрзем, кізілер тіҷеңнер мағаа: «Ноға, Гена, ниме, рубаилер паспинстің, синің рубаилеріңні хығырарға хынчабыс», — тіпчелер. Анда даа мин ол тустарда как раз изобретение пас пиріскен. Анаң олардың сурынызын, ниме, оларға мин ізендіргем, пазарым теем, анаң мин пазох пас сыхтым. Пӱӱнгі кӱнге читіре мин, ниме, пірее 300-че рубаи пас салғам. Но рубаи жанрды пістің хакас поэзияны кир салған Михаил Емельянович Кильчичаков. Аның, ну, пілбинчем мин, ханҷа санабаам, но 20 азыра рубаи полар, пар полар. Минің пір саринаң, ноға мин пу рубаи жанрға айланғам, аны мин пас пастаам 90 чылларда. Ам илееде тус ирт парды, но пас салғам 300 ле асхынах пілдірче. Ох жанрлар пістің хакас поэзиязында тилібин халғаннар. Кӧзідімге алчам, эпиграмма чох полған, мин кир салғам эпиграмманы хакас поэзияны, сонеттер, рубаи жанрды тиліт салар оңдай полған. Ікіліктер пасчам, ікіліктерні, о жанрларды адапчам. Ікіліктерді, тӧртліктерді паза пасха даа ох сарыхтарда кибелісчі чахайахтарға даа, хазылчыхтарға даа орын тапча. Чӱрееме ачығ сӧс теңзі, сағызым часхарча, хомзынма, тус ачығ даа полза, татхан хосча. Мындағ кічіг кибелістер оларда салыл парған сағыстарнаң аарлығ полчалар. Пір саринаң ол най сидік жанрлар. Ойнағы кибеліс пазыбызарға, мин сағынчам, сала ниик тее полар, чем мындағ нимелерді пазыбызарға, рубаины, ікілікті, анда сағыс, хайдағ-да сағыслар кирек, че ол ох туста аны хоостап пазарға кирек. Хайдағ даа кибелістің алтын кӱмӱзі ол хоостар паза хоос сӧстер. А хоос сӧстер теенім ол эпитеттер, метафоралар, теңнестіріглер, ну, пасха даа нимелер. Вот хайдағ даа кибелісте анзы поларға кирек. Кибеліс хоостары чох кибеліс нимес. Кибелістер хайди тӧріпче тіп сурчам чайаачыдаң. Пастағызын, ну, идея тіпчелер, сағыс тӧріп парча. Андағ кибеліс пазарға. Но сағыс тӧріп парза, аны чазынға сал салар кирек. Иң аар хара тоғызы ол аны пас салары. Аны ағаа килістіре хоос сӧстер таап алары. А мин, ниме, пір рубаины чоохтап пирем. Ипчіме тіпчем: сын, правда, сын. Кізі хайиин тартпас олаңай сырайлығ. А чой хаҷан даа кеен ӧкер омалығ. Вот ікі строка сағыс тӧріп парған, анаң аны пас полбин илееде чӧргем. Хайди пазыпсаң аны, хайди ол ӱзінҷі, тӧртінҷі строкаларда салыпсаң. Вот сағын чӧргем. Но анзына минің полысхан, наверное, уже чуртас. Геннадий Кичеевтің наа тӧреен кибелістерін паалаҷаң кізі ипчізі полча. Ипчім Любовь Михайловна. Ол Нербышевтер хызы. Кибеліс пазыбызох, ипчімзер парчам. Пастағы, ниме, тыңнаҷаң кізі, паалаҷаң кізі ол полған. Мин ағаа хығыр пирчем. Сынап, Геннадий Кичеевтің тирең сағыстығ, аймах-пасха ӧкер хоостарнаң чайап салған кибелістеріне хайди хынмассың. Ағаа хоза хормачыланып пілчеткені, сілігні паза арығ хынысты сизінчеткені, чир-чайаанға, тӧреен чиріне, чонына хынысты кӧдірчеткені аарлығ пілдірче. «Атты кӧл пілбеске, аал чирде ӧспеем ме, тахпахтар кӧглебеске, тӧӧде тӧребеем ме?» Кинде піске сағыстарны, кӧңнілерні, пілістерні читірче. Оларны оңарып алар ӱчӱн одырып киндені хығырарға кирек. Че хайзы пірсі кізілерге истерге хынчалар. Холахнаң иссе, улам чахсы сисчелер. Ол саринаң хайҷыларның чайаачызы оларға тың килістіріп полар. Хайҷылар сӧснең паза кӧгнең полчатхан киректі читірчелер. Ол онаға ла сарын алай чоох нимес. Ол уғаа чапсых, хайғастығ алай ӱгреділіг нымах, алай кип-чоох искір пирер. Пістің архивте хайҷы Пётр Аргудаевтеңер кӧзідіг пар. Піске ӱр ниместе Шира аймағындағы Коммунар посёлокта поларға киліскен. Анда чуртапча иң саблығ хакас хайҷыларының пірсі Пётр Аргудаевтің оолғы Николай Петрович. Аның соонаң, тізең, піс ӧнетін Сорок городсар чол тутхабыс. Пеер олох Коммунардаң кӧзіп, читінҷі чылы чуртап парир Пётр Аргудаевтің хызы Ольга Петровна. Халғанҷы чон хайҷызы, иди тіпчелер Пётр Аргудаевтеңер учёныйлар, пістің чонның фольклорын ӱгренчеткен пілістіг кізілер. Пӱӱнгі кӧзідігде ідӧк хызыл тадарларның иң саблығ кізілерінің пірсін сағысха кирчелер аның палалары, ӱгренҷілері. Коммунарда чуртапчатхан Николай Петрович Аргудаевті хада тоғынған хости чурттығ кізілер улуғлапчалар. Сын кізі, аңҷы, палыхчы. Пос чирінің пурунғызын чахсы пілчеткен кізі, аннаң чоохтазарға уғаа хынығ. Аргудаевтар роды хайдаң парчатханын чахсы пілче. Ол мында ӧскен, эме, пу Трошкинда, Трошкин аалда, эме, колхоз Молотовта, эме, пу шааға, когда, эме, ир кізілерді парчазын шааға апарыбысханнар. А олар кіжіг халғаннар. Іҷелері, эме, пу ӱрен, эме, пу колоски собирать полып, эме, олар за ней анда погнались, эме, пу обидчиктер. Но, а ол тадар кӧгенектіг, кип-азағы чох полған, видимо. Как ойлаан, эме, тагушкиннең, и, эме, соох алын полған. Анаң ӱреп полған, эме, ӱренде анаң ол палаларды куда девать, эмеге, вот, колхоз Молотова отдали анда. Анда ӧскеннер олар. Колхоз воспитывал. Колхозта кормили, всё, анда тоғынғаннар олар. Кадышев дедті чуртаҷаң ол. Анартаң, наверное, подхватил хайлиға. А Кадышевті постарыңар кічігде кӧргезер? Мин анда хонҷаңмын да, когда Коммунарда. Мин даже возил сучки собирать с собой. Абырыл важымыз. Одың чыға. Алыптығ нымахтар матап искен ползар кічігде? Ну, нымахтар кӧп. Алтын Арығ дезің, Иван Помчызың, эме, пу Тасхарах матырды. Тасха матыр. Кічіг полғанда анда кӧп кізі чӧрҷең. Ширек Пӧдір чӧрҷең. Пӱӱнгі кӧзідігде ідӧк араласча Хакас Республиканың чон артизі, Россияның саблығ артизі, хайҷы Евгений Улугбашев. Аның чыындызында хайҷы Пётр Аргудаевтің чоохтасханы, улуғ чайаачы устың хайи, кӧглері хайраллалчалар. Пурунғы чайаачы сӧсті пілерге, позына сиртерге, андағ пӧгіннең Евгений Улугбашев Пётр Аргудаевнаң ӧнетін тоғазарға чӧрген. Хаҷан-да Георгий Иванович Чалбарах чатхан ӱгрет салған. Анаң мин хайдаң пастаам, 91 чылдаң. И аннаңар ол туста пістің, ниме, кассета хоостыра пістің хайҷыларды истіп пастаам. Хайди олар мының алнында ӧнеҷеңнер, хайди чатханны сиртчеңнер. Тигі мының алнында оңдайнаң хайлаан, тадар оңдайнаң хайлаан Пётр Гаврилович Аргудаев ла халған полған. Хазых. И аннаңар минің анда пар килігі, ол Хызыл аалда чуртаан, анда пар килігі, ниме, сағыс полған. А мының алнында сабын туста чіли, ниме, машина чох полҷаң. Аннаңар киліскен пір хати автобус, ам мынзағам, ол туста Хызыл аал ӱттіре хати пістің тоғыс хоостыра автобус парған. Аннаңар мин иртен одырчам анда, и кӱн тооза анда полғам. А аннаңар анда парчатханда, хада совет тузында ох магнитофоннар полҷаң, магнитофон алғам. Ну, этих, пу кӧглер пас саларға, нымахтың ӱзіктерін. А вот ол, ниме, хайдағ пістің хайҷылар, пістің соонаң иң халғанҷы хайҷы полғаннар. Ол хайҷы, ол прай, ол Семён Прокопьевич Кадышев, пасха хайҷыларды искен. А позы мында кассета хоостыра мин кичее одырып ис кӧргем хатап. Ол тӱссе позы ол нымахтарны прай кічігде Алла Барашеванаң истер. Барашева Алла полып тур. Мин Шоохчылда олардох чуртаҷаң мин. Ол пісті одыртып алды. Позының ӱс пала, піс ӧкіс ӱс пала, анаң нымахсыс тур. Нымахсыбысса, ол нымахтар амды книга кірлеп полған. Аны пір дее кізі чоохтабинча, аның нымағы. Кадышевтің нымағы. А піске нымахсыс турза, Кадышев кізі ӱреп парза, Кадышев, значит, піске килді. Анда кізі аразында олар нымах чох полза, піске килді. Ӧкіс палалар аразында пістең хада одырып алып, тыңнап алды. Тыңнап алып, ол, значит, анаң парып, ол нымахсысчадыр кізі ӱреен чирде. Кадышев Семён. Вот ол тустаң ох сығара мин. А ол, эме, Барашева Алла кӧйдіҷең мин аны. Оларны піс чуртаан кізібіс. Хада ниме чіп тур, пісті азырап тур. Колхоз чиріме пиріп тур піске, ӧкіс палаларға. Но ол прям мына хайдағ нымахтас тур, ырлап тураның. Чадығын сертеп тур, ырлап туранаға. Ат ойлааның, алып инел тоғындағын. А то мин тура хайдаң тыңнанғазың, мин вот анаң тыңнанғам. Пӱӱнгі кӧзідігде хайди даа Пётр Аргудаевтің ой нимес ӱлӱзінеңер чоохтирға кирек. Ол позының тузындағы ирелестіг тусты толдыразынаң кӧрген кізі, ӧкіс пала, чаа тузы. Харын ол туста пістің чон андағларға аяп, чӱрексіп полҷаң. Очы пала паба-іҷезіне хаҷан даа пасха палаларының хыринда чағын полча. Іди Пётр Аргудаевтің очы хызы Ольга паба-іҷезінің чуртазын чахсы кӧрген. 3 чыл поған. Іҷезі ӱреп чӧрібіскен, 9 чыл поған пабама. Анаң пабам, значит, чуртаан, наверное, туғаннарында. Пабамның, оға родословный улуғ. Пабамның, значит, пабазының поған сигіс харындазы и ӱс пиҷезі. 12 кізі поған. И вот пабамның, значит, пабазы Гаврил поған, а прадед минің Семён поған. Вот. Ол Семённың, значит, 12 палазы поған. Вот, кӧрчем. Ағамның, значит, олар, эме, ӧскір салғаннар 12 пала. И пабам, значит, тӧреен Гаврилдаң, олар ӱс кізі поған. Улуғ харындазы поған Себастьян, Сергей Гаврилович, потом, значит, Варвара Гавриловна пиҷезі, и пабам, и ещё ікі пиҷе поған, улуғ пиҷелері. Ол, значит, пістің кӧрчемнің, ну, пастағы апсағының, поэтому іҷелері пір поған, пис пала поғаннар. Пабамның, значит, ӱс пиҷезі и пір харындас поған, пис пала. Вот пабам, значит, ӧскен Трошкинда. Поэтому пабам пір аалда, пір кізілерде чуртаан, например, пір ипте, инҷе время, анаң ікінҷі ипте, и мин анаң уже кічіг поғам да, ол анар парып, алып парып, мин ол кізілерге кирҷең. Мин амды фамилияларын даа пілбинчем. Ну, аның оға, значит, эме, родной кізілер поғаннар, которые аны ӧскіргеннер. Тӧрт пала олар должны поған, ну, аалда ӧскірерге, сироттар чізе, вот, эме, паба-іҷе чох кізі паланы, аар тус поған. И пабам ӧскен Трошкинда, ол 14 часта, уже 14 час поғанда, ол уже істенген, эме, почтальонный чылғылға чӧрҷең, почтальонканы, вот, почтаны развозил. И ол кавала Трошкинда чуртап, Кадышев хайҷы хыринда ӱгрен парған, вот, ойнирға чадыған. И ол вот пабам ойназа чадыған. Конечно, амды исчем, палалар ойнап турлар, эме, Абаканда чізе, уже вот андағ чоғыл, эме, ойны. Пабамның оға, эме, ну, Хызыл аалда чуртаанда, ооллар килҷеңнер. Пабам оларны ӱгреткен, чадыған ойнирға. Мин килзем, пабам даа ооллар, Абаканнаң чиит ооллар кил турлар, ӱгренерге чадыған ойнирға. Пабам оларға кӧзіт тур. Ну, вот олар Хызыл аалда, конечно, пабам чӧрҷең, и ол хайдағ тастарға. Пабамны пар чирде чӧрҷеңнер. Пірее чирде кізі ӱреп парза, пабамны хығыр турлар. Пабам пірдее кізілерге, конечно, отказ пирбеҷең. Пар чир кізі чӧріп, пірдее, эме, пу сӧлезең, что паба парба. Ағыр тузың уже возраст. Хайди мин откажу, мин же ол туғаннарым, мин другтарым тіп тур. И так пірдее, так чӧрген. 47 чылда кізі алысхан. Уже мин анда ол времяда, 47 чылда, Алтай нымахсхан, чон минің мам тыңнаҷаң. Анау Алакӧйің мағын ізерге таратхан мағазы. Аргудаевтар ирепчізі ікізі дее кӱлӱк сымдах полғаннар. Холларын салбин тоғынған кізілернің палалары даа тох ӧскеннер, туған чағыннар оларзар тартылҷаңнар. Пётр Аргудаев хайдағ кибірліг кізі полғанын Евгений Улугбашев позы кӧрген. Піс анда, ну, чоохтасхан аразында, аны хада полған, хада хонған анда полған тоже. Ну, ол кӱндіс хайын чӧрген анда пір. Анаң пір оол, мин сағынчам, туғаны полар, пір оол кір килген. Анаң че, дядя Петя ниме, ну, ізеніскен, кӧрче, маңзырапча. Чиит оол кір килген че. Мотоцикл пар, андағ запчасть, хада запчасть пар. Анаң че Пётр говорит, одырылча, аннаң чоохтапча. Син че ирт одырча, сурылча, минің хазым хайди, хайди чуртас парча, мының алнындағы чіли. Анаң суризың. А ол че, мин маңзырапчам, меге че анда кирек табырах мотоцикл анда идібізе. А ол че, ниме, пар че анда, ниме, хазада кӧр, кӧр че, пар пу, кӧр, табылзаң че, ал ползаң че. Анаң ол меге чоохтапча, ниме, ну, кибірліг кізі полған. И че мының алнының ол нимелер, пу халған прай, пу чозахтар, я, мының алнында хайди пістің улуғлар чуртаан тадарлар. Анаң меге чоохтапча, вот мында хайдағ чииттер пол парған че. Мының алнында кір сурҷаңнар, изен-минді, изен полҷаңнар, анаң сурҷаңнар. Анаң чоох аразын сурапчаңнар, пірее кирек ниме че, ниме анаң, пілдірбин сурапчалар. Ам кір килзе, піди изен тазыла чоохтапчалар. Аны хоть ниме аңдар, хоть одыр, хайди ползаң, пілбинчем. Чатхан ӱнін иссең, ырахтағы тус чағынапча, пӱӱнгі кӱн ниик пілдірче, кізі чӱрее истінче. Саблығ хайҷы Пётр Аргудаевтің палалары кӱннің дее сай чатхан ӱнін исчеңнер. Таланнығ кізілер. Пір сай аалда чон чыылҷаң, пу сосед пісті пір сай чыылҷаң пістің ипте. Конечно, когда пабам, ну, тоғыстаң освободиться, то есть время полза, чыылып турлар. Иҷем тее чадаған ойнап тур, пабам чадаған ойнап тур, иҷем ырлап тур. Кізілер килҷеңнер. Парча кізі, соседтер киліп, особенно ӱлӱкӱннерде. Прямо істеп одырлап чатчаңнар. Оға, конечно, интересно полған, потому что парча чон пістің ипте чыылҷаң. Пабамның чадаған, иҷемнің чадаған. Потом кізілер чыылза, мин пиҷем Мария, «Ленин чолы» газет килҷең. Олар чыыл пардылар, парча тадар кізі пістің, значит, хызыллар. И мин пиҷем санап тур ол, это, ну, раньше же полған тіл полған, качинский, вот ол хаш тілмең прямо газет санап тур ол умахтар. И парчалар одырчадылар, істеп турлар. И ол иріп, полностью ол санапчады, ол умах, улуғ умах полҷаң. И пиҷем санаҷаң. Вот иди. Ну, конечно, оға ӧріністіг полҷаң. И вот кізі чыыл тур, кил турлар, сурап турлар. Вот Петро ойнап пир піске, піс чадаған хынтыбыс істеге. Піс ле ол нымахты тыңнабаабыс. Ам пу саан іліндіріс хам пар. Значит, тағдың, суғдың ээзі пар. Мин мында пір ле кізее нымах ис турзам, а пісті тыңнап тур, мин тыңнап турғам, тасха даа тыңнап турған кізі пар. Олар аны, вот, ол ээлчі, чахсы хайлап турған кізі, кӱннең кӱнге ис тур ол, кӱннең кӱнге чолан кізі, ол ээліг хай полып парчадыр. Аны парчама тыңнап тур. Пістің дее пасхабыс, ағаларыбыс. Евгений Улугбашевке тиктең нимес пістің чон иди хынча. Ол ӧбекелерібістің пурунғы кӧглерін, хайиин хатап тірілдірче. Прай чӱреен салып, кӧніккен, ӱгренген ол хайҷының узына. Піс мында чонның кӧңні тахпахты программа иткенде, мин идӧк хайҷыларның пістің удур, ну, пістің Пётр Курбижековтың, Семён Кадышевтің, анда Комотай Бастаевтың, Апанис Бурнаковтың, Михаил Кильчичаковтың тахпахтарын, ниме, идӧк удур кассет нотаға пазып, ниме, анаң толдырғам пу пістің программаны Нина Серафимовнаң хада. Ол полған программа. Ам пӱӱн идӧк сағын кӧргем, надо пасха хайҷыларды, истілбеен хайҷыларды, пістің истілбеен, ниме, кӧглерді идӧк ол программа, ну, мин сағынчам, мына программа киріп, оларды искірерге. Ну, чонға, ниме, синнең искірерге. А кӧглер аның уғаа хынығ кӧглер, хайдағ, ниме, пу ритмический, нименең пасхалча ритм, аны позының ойнапча, аның, ниме, кӧглер мындағ кӧгліг арах хайлапча. Чабалаханы амдая пірдее аястығ нимесні. Харағызы іліг чоны, уғаа аястығ амдая. Аханның чығалында одында чыйын. Пётр Аргудаевтің чатханының ӱніне ӱндесче Евгений Улугбашевтің чатханы. Тӧлдең тӧлге халып одырзын улуғларыбыстың чатхан ойнир, хайлир чайаачы узы. Пу палғалыс ӱзілбезе, хакас чонның пос оңдайлығ кибірліг чозағы чітпес. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Амыр, хазых чӧріңер, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.